Tri yn gweithio'n galed. George fyna'n gobeithio mynd un ymellach i fyny. Siŵr fod o. Cael golwg ar y cynta a'r ail, mae Sarah Hamer. Wrth gwrs, brydfa cwm hir. Ger Llanidloes. Wedi magu cyffyled yn enw Casgob am blynydde gan fod hi'n ferch wrth gwrs i'r ddiweddar Mary Edwards. This filly foal is also awarded the... Dwi David Oliver a Beth Simons yma yn y blwch sylwebu gyda seddi gore yma yn y sioe yn gwylio'r dosbarth i'r Merlod Mynydd Cymreig i'r meirch 4 i 7 mlwydd oed a Sarah Hamer yn y pinc. Sarah o Llanidloes Beth sydd yn beirniadu'r adran yma. Ac yn edrych yn hollol gartrefol yn y cylch heddi. Wel, mae yna rhyw trafod efo'r stiwar. Mae yna rhyw benderfyniad. Fi'n credu bod nhw'n mynd i newid rhywbeth o gwmpas fi'n credu. Wel, yr ail yn mynd lawr i'r bedwerydd safle. Felly, bryniog uchaf Hewcyn yn gyntaf ar hyn o bryd. Ia, Lynna Dyfenni nawr te wedi dod lan i'r ail safle. A fi'n credu fel na mae'n mynd i fod. Felly llongyfarchiadau i bryniog uchaf Hewcyn. A'i holl gysylltiadau. Gethin Williams fyna yn derbyn y rhosglwm. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Do show your appreciation as they go past you in the grandstand. Dyma ni y rhosgamau'n cael ei cyflwyno. Yn gyntaf mae bryniog uchaf Hewcyn yn ail, Lynna Dyfenni. Yn drydydd, y Rwcri Rosgo. Yn bedwerydd, Teifi Exman. Ac yn bumed, teulu Cobli gyda Tryfel Royal Realm. Wel, Sarah, wrth i bodd gyda'r dosbarth yma, a dyma ni'r enillydd. Y march yn atac, bryniog uchaf Hewcyn. Enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Gethin Williams yn arddangos bryniog uchaf Hewcyn. And the result, then the Welsh Ponies Stallion, 47 years old, into the junior class, class 26. And first girl went to number 366. Bryniog uchaf Hewcyn, the property of Julia Lewis. And shown there by R.G. Williams.